bangabantu zizazi zasezazulwana zingqondi zasempuma zizithunywa zohlanga abangabantu. Ndiyayazi inhlaninge kwidolophu yegazi apho amadoda ampofu ngumlazi kwinkundla ezinomophu oluhlaza okwemifuno ekrwada kwisithebe ndisithele kumathongo siyazi okwexhwele imithi irharha lizixhamla kamva ndichana umhlola wenkosi yeqhuma amahlazo kadalingebo ebumbane linesirhorho nesikhalazo netyala kwilima lesidlalo usina indame ebumnyameni ngathi ukwijele engenasirhobo kwingcango ngokunjalo udibene nembila ziphutha umbhalo zinephango uqhele ukusineka nomgwenya wezwana kule nqila ifuthe liza kumenya ngesiquphe nangona umthembu wekhensa exhinineka eso silebu ndakusiqhekeza kuphela ukuthetha amatakane uwaqhube ukuphuma kule ntungo unesa ngamazwi angena ngqiqo inkwali yakho andinasidingo sokuyiphala kweli ziko kuba ikwali yandiyityi kulo mtshilo uqhingwe sisidingo umdala ngoku umelwe imatha ukubindwa zinqatha umbindi welithafa ungenaphini lokuthatha ungenakuthini mxhaka ukhethe ukuhlala emakhitshini nomama elithantliziyo likude kufuphi kwiintanti zobumbano uhlanga lungaziyeki msana xa bekutheni kuqala isidoda sayinto yokudlala kwamakrwala idongo ezingaqinelwe yiminqwazi uyaphi kuloo maxa axhonywe ziibhatyi ninkonyene nomnqayi kodwa amazimba niwaselela kwiibhatyi ingesiso isifana nisafanelwe ngamaswazi ukuze niwabambe la mazwi Qala leyilili nonyana kantu zizazi zasezazulwana zingqondi zasempuma zizithunywa zohlanga abangabantu lena siyondlalo yekwaito qika phambili kokuba ungqine ukuza kukanxele kwezimbambano nizibambayo zohlambe phathulana nintlokothisana ububhanqa bobutshakala kwisidoda nezibhatulo zokubantsula ezintetho wengenabulumko ezifake abaxhaka zwapha embindini wesana seziyatha zigcine ngokumatha ngakwingingqi yasemthatha musa ukufufa xa ufutha usabuntokweni bamela nencoko ngalintloko waliba bekukuthwela ikena shaya ndizokuphicothela lo mcimbi asingukuzenzela ngokwenje njalo uzirhintela ngentsondela bothelelwe ngemva kumbombela izenzo zakho ziyandikhohlisa zilibanga ndifuna ukugrogrisa omrharha umhlola lazimntu ukuzivava endlwini yokukanya madoda umani ekusheni izinto nizigusheni umani lihlazoweni ezintwana ziqabule bhetileni amatheko wemcimbini ingelelo isisiqhelo esibi makwedini esimele zizagweba ungabilo qhamlo othuku baqala igwetwa ityala usalilele ukusekela utywala sakusitshola esisindala esiphuma lamaqala qala uqonde wabaqonda kuqala ukuze uyiqonde le ngqondo yabadala isidoda yomntwana yanetha aphela ukhetha alumanzi ngobuqu bendlala yolwazi kwilizwe lezihange iintetho zabadala zingamampunge ukuvakala kaloku umthonyama ituba ndingazele kulo lelabathwa ngoku iingcinga zizikisanga kukungaqiniseki okwentlalo yeqhwane lithwaqwa yindlala kwisaqhithi sesithotho sigquqa sibuyelela ngokwezulu lasemthatha kwisiqithi samathongo ngentsinda abadala yimpi yoluhlanga olwaphisa ngomhlaba baphina bafana mabhinqa segwadana isizwe siyawa nasemphathisa ngobugwala amasinamva kubukwa lemfundo ikumabonakude imisimatha ingezonqango zezakhiwo zobungcaphephe bengcinezelo ndizalwa sisinyanya ngokweya kwantu imbali indoda ehlala isidla inyama idlintwala idlinto nangona ibulala ndithunywe luhlanga olumnyama suka ndagcwala kumswane okwintlanti zakwabhatha ndakubona igazi lam liphalala
Ndazibuza le nqawa ndiyiphetheyo uphi yobeyithaya kuwo lo mhlaba umagada yahlaba kongenazihlangu. Imfazwe yabahlekazi yabasizisele senyathi endithe ndakuzibuza kwabaphambili ababinalwazi. Ndacanda ithafa ndisingiselwa ndesuka ndafumana nakanonkala amanzi. Ndahlala ngapha kwentaba apho iingongolo zilikhazi. Ndihlinza inkawu nofaku kubi impuku zinokunqaba. Ngoda iintlambi sizishiye kwesikamzimkazi. Ndivile unongqawuse uwenzile amampengu xhebe amaXhosa. Izazi zobuzwe namaqaba angola yenze uhlanga lwachasela. Ukuzingca kwaphela ngathi ububomvu abulunganga. Ubomi besixeko obulawulwa ngamaxhalanga kwizihlalo zokuphatha. Asisikele enqatheni lobutyebi bakowethu besishiya kumathafa. Niyintlonto ke ngoko nina kule qayi kukubuyiselwa kwemfundo kwezobawo emhlanje. Siyile nokuqatsela kwinyameko yobawo omkhulu abamathambo angazinzanga. Le ndlela yokuziphatha kwethu inokumatha. Afana ibotywe ekhandeni ayizange yathwalwa. Sisimanga Singakali ngakamama Obomi bunzima bubulelauta Singakali ngakatata Obomi bunzima bubulelauta Ngiyamezela ngakatata Ubomi ngamahlalinyuka abufane naphupha hlala siduma silodini iduma incazi ituba nxibiyoma nole kokuqhuba kuphele nelo xesha lokuphuma ijonga ngenoxanduva lokuza kweengxaki zobomi zilutshotho ingabuni ibe tholotholo ibe yinexoxosholo kumsebenzi izandla zide zinendindi isholo ukhuthazo nangenkuthalo iqinisa izigalo unomxwayo ithwalo zinikezele ixelekisi kwegogotha entshononqamilezo ngenyameko idlule kwiinkamleko neentwaleko zomhlaba ikhasa ivuke ukuba makubi inyalasa inyamezele kungekho kunikezela kuba iqonda isengendlela inkantsazo ukuninyuka iqhina ulibele ukuvakelesiqini utyapha msinya uhlala uzenise njalo nakuba usentothonile uqengqela amantye ugcine nontlambi yethemba imfutho kodangatye uthi ngokuphuma ngokuxokomezela ungokuzenzele uxoze naphini umphikana kungalungi kweli lizwe lomlungu nenguku ishinto sinompuku elikuzitungu zolutsha ngobusuku igoloba siqoqoza kumabili mpanda isithi zamaqoshe atyayo kanye leyo etyasayo ukubamba ukuqina kwezinzima nakukuqobeka komzimba nakukuhlala nolwazi lokuba kumile kuvimba kufuneke iqhubeke ingayeki ukuze ingaceli ingayeki ekapheli yeki ukhalibeki qina mfondini qina uqule uqenqoze uqule uqule uqamatsha uza kukhuthaza kule hambo yakho kwelibada Ndedwa ukuhleleleka ngangokude umxhelo wam waxhwaleka ukungcungcutheka ikhala elizalwa indlala nangona kunjalo andikwazi kucwala nakuba nempatheko yihlala iminyala endinyokohlela kwiintsuku zesemnyama
kwezondlela zasemuti ndizihambe ngomonde wefujo ndikhangela lutho ndingenanto esandleni kodwa ndiyiphethe ngokwasemphefumlweni eso isisipho endasiphiwa emaxesibeni xeshikweni ndibuye ezintabeni obuyibubuntu obunenzondelelo yembongolo obudlala ngesifuba kwentsokolo endenze ndangumfolilunga nangona ndilifunga ukungondleki ubintsuku ziqenqeleka ndisityisonga esiphuma ndilumela ngendumela ukuze kube kanti ndisile into engaphansi kwempumlo kungekho luphumlo ndisoloko ndiphile ebusweni ukubhakwa eqatsini elanga kule ndlela ndihamba ngokuthula ukunyathela ndibefana nabo bafuna ukundithathela ndiphendla ndiphengululo ubomi kula mathuba nqaba weshumi lenkawuza kodwa ndisazi umzingisi akanashwa wayesakuthi umanyawuza ukuba zendize nomelele nakuba ndashiywa ngubawo ndisadla amabele lo mazwi andiqeqesha ndaqola ndagqwesa ndadwesa nezidala ngolwazi nalo izandi ndisenza nalomculo umnandi okatshelwa namazwi indoda ezizabelayo isebenza ngobusuku kunethuvalo isebenza inhlathi zayo ngoba kini izokhulisa usapho mna ndiyindoda ezizabelayo isebenza ngobusuku kunethuvalo isebenza inhlathi zayo ngoba kini izokhulisa usapho Ngumntu ohlala esisisulu sendlala nangona kunjalo andinakukhala kule minyaka ndiyiphile ukuza kufika kweli bakala ingaba eli lithongo lonomathotholo elidala ingxolo ukuze kuphume uyini kwingcongolo ndinguthikoloshe xa kaloku ndingabonakali ekuhlaleni de iintombi zindilibale nokuba ndingumfana ongoyo njengebanjwa kwiintolongo zasekresi ingcinga zam zobulolo zihlanjwa ngentongo ngokutshaya impondo ubhalwe imibongo kungathale lomtsholi andihambi zibodlo eyam inkonzo kukukrasa kulo mboko kwidabi lombolo de imazi zohlobo zizimanye noqobo lwenkabi zikhonya kwintlanti zokhokho abazali bam abonwabanga noko basandazi nokuba ndisenazona ingqondo ungasibona isihlwitha senwele kule ntloko ndiyayazi ubuthoko bam busoloko buvakala kumaxhoba enkanyamba ahlelwe kukukhanya kwisingqonono sesikhalo kwezingcombolo ziphakwa ngunoxolo siluhlanga olufokotho luhlala lugofwa kwabantwana bedodwa sisinanga somxhosa isandla sona ndisiphiwe nanga namagama uyawabona achaza ngokukodwa ukuba uqamata uyandonga yiyo loo nto ubomi ndingenabo ndisoloko ndinentloni liphango ubuhlobo endinabo bundondla ezimbambo zikhoboka koluhambo lundiqoba iinyawo zisobha entlambo nelo khaya ndingasenalo ndiyindoda ezizamelayo isebenza ngobusuku kunethuvalo indoda isebenza inhlathi zayo ngoba ngenye imini izokhulisa usapho indoda ezizamelayo isebenza ngobusuku kunethuvalo indoda isebenza inhlathi zayo ngoba ngenye imini izokhulisa usapho Ngakubona ngisheka bakuchaye Ngakugqiba chaye Ngakusuka ngishophe iqajolo lesolo ngichaye Ngakubona ngisheka bakuchaye Ngakugqiba chaye Lona ngumculo womfuthu ayiko kusuka ukukhamisa uthale ungakhanye udibanise amathambo engqondo uwenzezinye incuba uthoko wabukwa lemfoliso yabantu abakhoyo abathi bakujinta umboko suke futhi phomo ngomlomo ubuthuki bodwa bemcaqane esifana nemeko seleyeka lokuba ngumma ngoku isisiqhelo esibi esinomdinzi esizihluku enditsweni sifuna ukuthi bakudiba zithi-ke ndithi ubomi bobumbali bobengqondi
ababavukekeni bemboni baba benetroni bafoxo nezizibhalo zayo zingenasoko kwisidlo esingenasondlo eyona nto ibalaseleyo ikukukhuthaza ekuthengiseni isondo ukosile umbandela wale ndebe ukuzibhakaxa kuyibambulisa kule nyewe nelihlazo lomhlaza kule nhlaza elimelwe kukuhlinzwa ukumpakuza kwam oluhlaza uyandixabisa ngokubhukubuku kokugcisa ingqondo izinze kwale ncoko lona iqondo lihlaba amadlala iziphene zalamanene azibhambisa ngokwenene ezibika ubungala kwesi sithethe sokubhala kodwa kusenamhla besabhala ngamanyala enkokakha zokuzumana nemimba yabantwana behluthi kudlomdlayo umntu engasaba lento ayithethayo sisikitha nyongo sasemadalini esiphuphumale umakhandeli yezinyewu shabanisa loqembu zingirhame nelo qembu lakho zingaze niphazame ngizame ngirhamto kulomculo kuphiko elingahambe likangela niko kodwa esakugagana ndimnaye lowo uzinqibile imithini ngokuvale amazwi etsolo warholisiziyo kaxovane iguquke ukuqinisekiswa imibono yemifanekiso ngqondweni edinqwedwe imiqulu isemaphepheni ndakusuka ndikobe iqatsholo lesolo nditshaye emva koko ndibeka amafutshane ndakugqiba nditshaye. Imbongi yomthonyama ngumntu omnyama ohlalela izafobe nezaci edanduluka esidlangalaleni engakhange aluphathe usiba. Umculo sisingqi esigijima negazi yokwesandisa amasikhangi nomxhenso kumaqonga esidlalo samamoto. Ingqungela mboko ndim nezonqaza zikumahleza kukutyejiswa imiqulu yezibhalo ezinzulu ikwinxili yesemhlana ukuba unomathotholo besimpundu ingoma yam mandithi ngumtyatyazo kumaziko osasazo nabaphulaphuli abaethe-ethe bethethethe kubuciko okubhetsisa iintetho zabaXhosa intetho yamadoda iceceka kwesiphepha kodwa ukuyihlalutya ngamehlo norhatyazo uza kuphaphama seluphanyaka kulo mboniso bhanyabhanya wentilambali yetshila ngesidanga esitshisa amadakatye kusinwa indlame ndelintili zinqaphe zakoyiswa luzame zichithe idlwabe izichithondamo ludidi oludwaba impitshipitshi yobuvuvu lonwabo kwiibhotsoyi zobusuku. Ningoomafikizolo abalwimi ziingozo nizintwilisela kwiziyolo nizilibale nomnombo indoda ebukhali kukuqiqa 37 eeyure ngosuku ndizilolonga ingqondo igqabi liqinisa ulwazi kuncwadi lwenombolo le yinkcubeko yehlalamongo ntsizwa sukupimpitha ithambo lentanzi inyama ikhona uza kunqabuka selunquma ngezimunyu kwegqongo elilibhandiki yebhoso ungabika sisimilo usakudida amazinyo uphindwe ngamazwi emqaleni kwezo nzame zokushicilela umpolo kumaxwexwe afanelwe ngulo mvutha